Rwe kiumbe kia borokia vanat ase orosagerwa Nyamira Evans Obiri nigaesokire na komochia serikali ase gutarika borokiwa ba GSS buikiranu no nyekonye barase ekonda kagukwana kuru obisi yayi meye county ya Nyamira. Obiri nigaburirie serikali kubika okugania kwa borokia abubosio na gutiga kuba engeria yense tumonyoro musakito Steven Nyarikemboda kurase county ya Nyamira. Us to get the total value of DGT6 Maiga ye kiombe gyokorika bari mu gya TSC gochakyo moroberi bokorika borokia bayam asekorende batetiri bagaritangani asabari muabu barengense ya ekonda ba GSS nigo monogeri we kiombe gyokugera bari mu kyanati orosagerwa Nyamira Evans Obiri amochiriye getambo kirekyo serikali through the Justice Commission ya temire kulika bali musana na batana kulikunga kiende ni na batoko serikali yokomokonga ya kolira sindia na ende njage ka confirm abali mande on permanent, especially the junior school teachers, lakini emejana tuaro nene ringa ki abali mu bali getwe on internship yani sekonda eto expect ninga ngoli kwali permanent njega kiende this financial year. Lakini ndio kumi yetu wanyolinga bali mmayaba bari kwa confirm on the permanent and the patient basis. Obiri nigekerekyo atebirenga abarimu nigo bakonyore ngeri yanse yetari goikirania na magani yabo abarimu ekere bagosoma ibakwire kibese kininga sare university uzuwake sawo mwalimu asomere ku primary paka high school paka university is a lot of money. Ekero wakanu mwalimu sector tebe singemero singe combination ibere kiri combination ibere kosembe merongo ibere kwama chama na kona jua una nande taxation ya beri go Kenya chiana juguika gogaja osene kiri combination bono chibese jinkia komba nyomba nkiaragerera nkiakore bintu binde nigasemiria serikali nga kunanga abarimu bari bakure na bari abakore meremo nigama bagabo abwenze kwewari bagaritangani gocha abarimu ba internship ono serikali nje takasama baga replacement yani abarimu bari baritaye bose baruye service ko teresama kwe kuna makweli yale so uri sign yochire ande jiro bari ndebe ngao abari mbara bagwenda mu replace bone abaga bagwenda replace angabona amabagaya bari replacement igare kora abari internship nigasabire nga habari mu ba GSS babwenerete wanjirana no burayi bororase comprehensive schools na gutwara okwiwanana mwadi mazo deneta abari mu ababonzo nabeko yandikanga ndeko gosome school for 5 and 6 lakini ero manene school mtu abwate amangana igakire asengenjo yogo taiwanana usentebe incitement yako korwa wetaje mujinde mbali ngamba wete ko bariga na ndi bo tushoko de tegende tokebeka se bona tukegenda tubona tubwate ECD tugatwara primary tugatwara junior school oseko weka negende kekoro na bakorange nabo the 3 levels of which are no chikorete una chirebo lakini tu abade magana ma bone kinege to kwenerete iwenerete go okanu mono kera umwalimu no yo tenenderete kaire chimu chugote tiatenene na nda matuko gwari go chimutwe abari mu abaje SS ngoji bare ko baba nene e school Steven Nyarikemboda Ensoko TV e county ya Nyamira.